Tamacahut, aqerru imakaren, neɣ aqerru imukar. Zik a zzman, deg yiwen umkan ibeɛden f imezdaɣ, f rrif n teẓgi, yella yiwen wexxam yebna s usɣar netta d ameẓyan, izdeɣ-it yiwen wergaz yeznuz isɣaren, isem-is Arezqi. Arezqi meskin ur d-ittḥewwic ara akka kra yedrimen alma ffɣen-d zzi-s. Deg mi ara tebdu tafat ad tefrari ɣ ṣṣbeḥ tafejrit, ur d-ittuɣal ara alma d tameddit. Ad iddem tacaqurt, atan iɛedda iṭṭef abrid-is ɣer teẓgi. Ad d-yawi taqucciḍt n yesɣaren, ad d-ikk akk s-yes taddart s texxamt. Si iɣil bu yiɣil meskin bac ad d-iḥewwec kra usurdi, llant tikwal anda d-ittuɣal ɣer uxxam s ifassen-is maṭi, lxaṭer tudrin i d-izgan deg temnaḍt-nni, isexti-ten-d Rebbi s yiwet n terbaɛt imakaren d imcumen. Dima msellḥin s iḥerrasen akked ijenwiyen, sqiṭṭiɛen-d i medden deg tlemmast n ubrid, ttɛerrin-tent. D aẓawali neɣ d amerkanti, d ameẓyan neɣ d ameqqran, d argaz neɣ d tameṭṭut, ɣur-sen kifkif, yiwen ur t-reḥḥmen, yiwen ur t-zegglen. Ladɣa Arezqi meskin acḥal d tikwal i tɛerran ččan-as tidi-ines. Ssugten-tt fell-as mi t-ẓran d ameqqran ur izmir i trewla neɣ i yimenɣi. Imezdaɣ n tudrin-nni msakit ɛewqen amek ara xedmen. Nutni ladɣa d iɛafiyen, bɣun kan lehna. Lameɛna ayen i iṭerrun did-sen deg ufus n terbaɛt imakaren-agi, ur zmiren ara ad qqimen akken ssusmen. Ccetkan acḥal d abrid ɣer ddula ur sen-texdim kra. Akken akken i ttɛeddayen wussan d leɛwam, lammi d-yemɣur mmi-s Urezqi Warifan, yuɣal d argaz d akemlan, fell-as tirrugza d nnif d ṣṣifa yebhan, iggul s tejmaɛ liman, almi ɛell-asen tilisa i terbaɛt-ayi yeṭɣan, wa d-ir ttar ad irna ixelleṣ lexlaṣ ur ẓrin deg wasmi d-cfan. Lameɛna imawlan-is ugaden fell-as, gguman. Nnan-as: "A mma ɛziz, xḍu-yasen, wiyi qessiḥit, msellḥin, weɛren, ḥedd ur sen-yezmir. Amek ara ten-tqableḍ kečč iman-ik, nuni deg wacḥal did-sen ttemdakalen?" Akken ur ḥwiten zzi-s ad iṭṭixer i tikta-yini, meɛna netta d ayen ibegges-d igzem awal, yegguma ad yuɣal ɣer deffir. Iggull ur iḥnit, ur issers anzel f lemwaɛen, alma yessers-d tarbaɛt-a imukar iqerṭ iziɣer-nsen. Azekka-ya ṣṣbeḥ zik zik, Warifan yeffeɣ deg uxxam ad iṭṭef abrid-is. Ɣer tewwurt ṭṭferen-tt-id imawlan-is. Yemma-s tger-as iɣallen, tessuden-it, tedɛa-yas s lxir ad t-iḥrez Rebbi u ad ibɛed fell-as imcumen, terna-yas aɛwin imečči, d acedduq n weɣrum kan akka d ameẓyan, d ayen kan i sen-d-yeggran. Ssinna i yebda tikli, lameɛna ur iɛlim ass anida ara tfak. Issebɛed tikli lammi ikcem ɣer yiwet n teẓgi annect-ilatt. Iteddu, iteddu lammi iḥuss iɛeyyu, yerna yebda-t-id laẓ. Iceṭṭiḍen-is qqerṣen, ssebbaḍ-is berdeqen, ur sen-iqqim ucemma, ggen ijlawen akked yeblaṭen d iḥnannufen. Iteddu yesḥizgil, ittendeqqac, yexxax deg ɛeyyu. Mi yerfed asekkud-is ɣer igenni, tban-as-d teḥbult s yiṭij tmal ɣer uɣelluy. Ira imir ɣer uɛwin-nni s-tefka akken yemma-s, igennec deg ucedduq n weɣrum ad d-iɛteq tarwiḥt. Degmi yekcem ɣer teẓgi-nni ur imlal d mmi-s n umdan. Yebda yekcem-it-id layas d nndama, immekta-d imawlan-is mi yugin ad s-serrḥen. Nni-as: "Waqila d nuni i yesɛan lḥeqq, d nuni i d-izgan." Taswiɛt kan tban-as-d f lebɛid tafat gar ttjur d tameẓyant amzun d zlulɣa. Lammi iqerreb ɣur-s, yufa-tt aziɣ tetteffeɣ-d deg yiwen wexxam d aṣeḥyan ur t-yuɣ ucemma. Mi s-d-izzi, yufa tawwurt-is teldi, ikcem kra kra s ukakri. Gar kra iqudimen kan yufa-d iman-is deg tlemmast n wawnes, iẓra-d lkanun tecɛel zzi-s tmes. Ifreḥ nezzeh, iqerreb ɣur-s ad izɣil ad isseḥmu, tuɣ yufa-t-id lḥal yakan inɣa-t usemmiḍ, drus iceṭṭiḍen kan i d-ilsa. Deg teswiɛt-nni mi yettezɣil akken, irra asekkud-is akka ula akka kan, iẓra-d ayen ur iẓri deg leɛmer-is, icerreɛ allen-is yewhem. Iẓra-d lwiz, tibuqalin, lemṣabaḥ, tiɣawsiwin uɛelleq n tulawin, icruren, imeqyasen, tixutam, akken d igedduden d ifenqan d tibettiyin n ddheb d lfeṭṭa. Deg wasmi d-ilul, deg wasmi d-icfa ur iẓri agerruj icban waya. Iqqim yewhem, yenɛaǧab ansi d-ikka akkit. Lemmi d-irra asekkud-is ɣer zdat, yufa-d imir tamɣart d tacibant tbedd-d teṭṭalay-d ɣur-s. Imi Warifan d umɛin yettwarebba, izwar isellem-d fell-as, isteqsa-tt imir d acu d waya akkit. Tenṭeq imir temɣart terra-yas-d. Nni-as: "Ruḥ, am ad k-sellken iṭarren-ik uqbel ad k-tuɣal d nndama." Wayi d axxam imukar, lukan ad k-d-afen dayi ad k-nɣen, ad k-zlun. Ṛṛeḥma ur tt-ssinen ara." Iɛedda yesteqsa-tt-id Warifan, nni-as: "I kemm a nanna, iwacu ur kem-nɣin ara ihi?" Terra-yas-d temɣart-nni, tenna-yas: "Nekk a mma ɛziz, deg wacḥal aya mi yi-d-ṭṭfen dayi d tameḥbust. Ur zmireɣ ad rewleɣ, ur zmireɣ ad ḥerkeɣ akka neɣ akka. Ǧǧan-iyi ur yi-nɣin ara bac ad mmageɣ d taqeddact fell-asen. Ssewwayeɣ-asen-d lqut, ssirideɣ-asen iceṭṭiḍen-nsen, s wakka s wacu i menɛeɣ. Wiyak aɣ awal-iw, ma teqqimeḍ dayi nniɣ-ak mebla ccek ad k-nɣen." Yerra-yas-d Warifan, nni-as: "A nanna, a lukan ad tafeḍ abrid ad trewleḍ, ad tedduḍ did-i?" Terra-yas-d temɣart-nni, tenna-yas: "Buh, a mmi, ma zemreɣ ad rewleɣ i yimukar akka tura ɣer ccyub-iw d tamɣart." Warifan ixemmem akka cwiṭ, yerra-yas-d, nni-as: "Awah, a mmi, niɣ a nanna, ɣur-i yiwet lɛefsa, ma la tefkiḍ-iyi-d afus n lemɛawna, s Ṛebbi ncallah ad nerwel i snin." Terra-yas-d temɣart-nni, tenna-yas: "Way a mmi, d lmuḥal, imukar-a iweɛren nezzeh nezzeh, ur sen-zmireɣ, ur sen-tezmireḍ." Iɛedda yenna-yas Warifan: "A nanna, ini-d kan qebleɣ, wa d ccɣel-iw, ur kem-ikcim ara unezgum, d nekk ara iḍebbren aqerruy-iw." Tamɣart-nni teggar tettqil, tuɣal teqbel ɣer taggara. Warifan imir yefṛeḥ, yessuden-as aqerruy-is, yenna-yas: "Tura ttxil-m, ssken-iyi anda ara ṭṭseɣ. Ass-ayi ɛyiɣ nezzeh, xilla i ddiɣ." Tessken-as amkan imir deg yiwet n ccuka deg-s alim, yeɣli-yasen-d s yiṭes. Yerwaki akked nuddam, immekta-d imawlan-is. Yuggad ur ittɛawad ara ad ten-iẓer tikkelt nniḍen. Akken kan i d-isɛedda tanafa n yiḍes d tagezlant, isla-d i leɛyaḍ d uẓellaḍ. Ataya ziɣ d imukaren ad d-yuɣalen, ssedkulen-tt-id s lheffa iṭarren-nsen mi d-kecmen, rran ɛeyṭen ɣef temɣart-nni sen-tessers imensi. Nni-as: "Aha ɣiwel ḥerrek iman-im, labud nelluẓ." Akken i sen-tessers imečči akked tissit, bdan sseqsayen-tt-id, ma ur d-isteqsa ḥedd fell-asen, ma ur d-ikcim ḥedd iberraniyen ɣer uxxam-nsen. Tenna-yas: "Yusa-d yiwen d ilemẓi, ikcem-d ata tura da deg uxxam i yengwal imihin." Widak dduqsen nnexṭafen. Nnan-as: "Amek, amek, amek, d anwa d wayi?" Tenna-yas: "Aha, ula d ini-s d yiwen imenṭri kan akka yelsa d icelqiqen f yiri-s, ittbin-iyi-d ḥedd yemcumen kan akka iqecɛen imawlan-is." Bdan imir ttemsefhamen wagar-asen amek ara s-xedmen. Yenna-yas yiwen deg-sen: "Wi aɣ-d-ikecmen akka axxam-nneɣ, ilaq-as ad imzel." Ikker yenna-yas wayeḍ, yenna-yas: "Rju mačči tura, rju ar nečč ad nsew, ad nekkes ɛeyya-yini tuɣ netta isax deg yiṭes, wellah ma iɛedda-tt deg ufus-nneɣ almi imzel iṭ-ayi." Uɣalen imir ttaḍsan ttmesxiren fell-as, nnan-as: "Ira-ɣ-d Rebbi meqqar izimer iṭ-ayi." Deg teswiɛt-nni mi ttessen, ttmeslayen, ttmesxiren, Warifan yeqqim yettḥessis kra i d-nnan f umeẓẓuɣ-is. Nni-as: "Tura d lawan ad sen-d-ssekneɣ iman-iw, ad xedmeɣ lɛefsa-inu." Ijmeɛ-d kra yellan deg-s d lkuraj, yezdi lqedd-is, iffeɣ-d ɣer ɣur-sen, iqubel-iten-d. Isellem-d fell-asen kan, widak kkren-d ddmen-d sslaḥ ɣer ɣur-s. Nni-as: "Ttxil-wen, rju ad ken-d-sfehmeɣ. Ur d-usiɣ ara ad ken-aduɣ." Nni-as: "Nekk d yiwen deg iẓawaliyen n tmennaḍt-ayini. Sɛeddaɣ lḥif. Mennaɣ ad uɣaleɣ d amerkanti, ad sɛuɣ idrimen, ad ɛiceɣ tamɛict yelhan. Kra yellan d abrid wwiɣ-t-id ur yi-ssufeɣ ara. Anagar i d-iqqim ubrid n tukerḍa, bɣiɣ ad akreɣ did-wen. Ttxil-wen, ǧǧet-iyi ad d-rnuɣ ɣur-wen. Ɣur-i tiktiwin, illa deg wacu i tzemrem ad yi-tafem." Imukaren-nni mi d-slan i yimeslayen-ayini, umnen-t, jemɛen sslaḥ-nsen, nnan-as: "Qqim ad teqqimeḍ." Nnan-as: "Nekkni ur k-nettamen ara kan akka deg yigenni. Bac ad ttekkiḍ did-neɣ, ilaq alma njerreb-ik. Ahil amezwaru s wacu ara k-njerreb, ad t-nebdu azekka. Yella yiwen umekraz, yiwen ufellaḥ d amerkanti, yesɛa tlata tfunasin ṛwant, ṭṭuqqtent. Iwweḍ-aɣ-d lexber azekka yebɣa ad izenz yiwen deg-sent, neḥwaǧ-ik i daɣ d taneɣ d takreḍt tafunast ara yawi akka ɣer ssuq, ad s-tt-id-takreḍ mebla ma ifaq-ak, mebla ma tuḍaḍ-t." Seknen-as-d imir abrid i yuɣ tanumi yettɛedday-d fell-as ɣer ssuq. Yenna-yasen Warifan: "D aya kan tura? Annect-a d ayen isehlen, ur ken-ikcim ara unezgum. Wa d ccɣel-iw, azekka ad twalim." Nnan-as: "Ihi tefra, ma tessawḍeḍ txedmeḍ ayen i k-d-nenna, ad k-neǧǧ ad ternuḍ ɣer terbaɛt-nneɣ." Ihi akka i msefhamen, kemmlen imir ssehra-nsen s tissit d taḍsa, lemmi hen-iɣleb nuddam ruḥen ad ṭṭsen. Azekka-ya, ṣṣbeḥ zik zik, Warifan yuki-d neɣ yedkul-d, yerra afus-is ddaw usummet-is, ikkes-d tasebbaḍt n tmeṭṭut i yufa deg wawen-nni tettenṭeyyaṛ uqbel ad igen, isummet-itt. Iddem-itt-id, iṭṭef abrid-is ssin ssin ɣer umkan i s-d-nnan imukaren-nnes ara d-iɛeddi bu tfunast-nni. Lemmi yewweḍ ɣer din kan yebda yesmeḥsis. Lemmi d-isli lheffa n tikli akked usmuri n tfunast iɛqel d winna. Yuzzel isquṭeɛ-as-d izwar-it mebla ma ifaq-as, issers tasebbaḍt-nni d iwakken deg tlemmast n ubrid, ssin akkin yuli imir-nni i ubrid, iffer ger ttjur ittɛassa. Akken kan i d-iwweḍ urgaz-nni akken s tfunast-is ɣer umkan, iẓra-d tasebbaḍt-nni. Nni-as: "Ayah, acḥal i tecbeḥ tsebbaḍt-ayi!" Nni-as: "Ah, lukan tella weltma-s, ilaq wwiɣ-as-tent akken d tayewwa i tmeṭṭut-iw ad tt-id-sferḥeɣ." Nni-as: "Meɛna ma tasebbaḍt ulac weltma-s, d acu ara s-texdem? Ur tettwamlas ara." Iɛedda ikemmel abrid-is iruḥ. War ifan imir, iǧǧa bu tfunast-nni lammi yejba ur t-id-iẓra ara, yuzzel ɣer tsebbaḍt-nni, iddem-itt-id. Iruḥ s tazzli, iqeṭɛeɛ-as-d abrid i bu tfunast-nni bac ad t-izwir. Issers-as daɣen tasebbaḍt-nni deg tlemmast n ubrid ansi ara d-iɛeddi, ssin akkin iṣubb ddaw ubrid, yeffer-as yettraǧu. Almi d-iwweḍ bu tfunast-nni daɣen ɣer umkan, iẓra-d tasebbaḍt-nni. Nni-as: "Ah, ṛṛay-iw ay xedmeɣ. Tayi d weltma-s n tsebbaḍt-nni ay ǧǧiɣ akken deg ubrid. Wellah alma uɣaleɣ ɣur-s, wwiɣ-as-tt akken d tayewwa i tmeṭṭut-iw ad tt-id-sferḥeɣ meqqar ass-ayi." Iɛedda imir iqqen tafunast-is ɣer lǧedra n ttejra, iddem imir tasebbaḍt-ayi tis snat, yuzzel s tuɣalin ɣer tsebbaḍt-nni tamezwart i yufa akkenni, i wakken ara tkemmel tyewwa s wacu ara d-issefreḥ tameṭṭut-is. War ifan imir, yufa abrid yesɛa lweqt. Izzuɣer tafunast-nni s sshala ɣer uxxam imukar. Malla d amekraz-nni, mi yewweḍ ɣer umkan n tsebbaḍt-nni tamezwart, issuter fell-as, iqelleb, iqelleb, iṭall, iṭall, ur d-iban later-is. Lammi yuyes yuɣal-d ɣer tfunast-is, mi d-yewweḍ ɣer umkan anda tt-iqqen akken, ula anayer i d-yufa amkan-is, ulac-itt daɣen. Argaz imir teṭṭef-it twerrift, iddem-d tasebbaḍt-nni, ixbeṭ-itt ɣer lqaɛa, inna-yas: "Inɛel bun tsebbaḍt f acu i sruḥeɣ tafunast." Tawaɣit mi d-yuɣal s axxam s yiri-s kan. Tameṭṭut-is tedhec, terwa aɛeggeḍ fell-as. Tenna-yas: "A yemma, nekk i yuɣen aɛeggun." Ma d winna meskin issusem kan, yekkat deg uqerruy-is. Iǧǧa-tt lammi dayen tessusem, yersa-d cwi zzɛaf-is, nni-as: "Ihi atan ad tt-ad-awiɣ tafunast tis snat, ad tt-zzenzeɣ s ssuma ɣlayen, wissen ahat ad d-rreɣ kra deg tfunast i yi-iruḥen." Imir, imir iwweḍ-asen lexber i yimukar-nni, aziɣ ɛellen-as iɛessasen. Mi slan akka ad irnu ad yawi tafunast tis snat ɣer ssuq, uɣalen-d ɣer Warifan, nnan-as: "Ihi tura kemmel daɣen leqdic-ik, aker-as-d tafunast-ayi, mebla ma tḍurreḍ bab-is neɣ ad ifiq belli d tukerḍa i tettwaker. Ma igerrez ccɣel-ik, ad k-d-nernu ɣer terbaɛt-nneɣ." Warifan inna-yasen: "Ur ken-ikcim ara unezgum, wa d ccɣel-iw." Iruḥ iddem-d amrar, ssin akin yuzzel ɣer ubrid ad s-d-isqaṭeɛ i bu tfunast-nni. Uqbel ad yaweḍ bu tfunast-nni ɣer umkan, Warifan iddem-d amrar-nni, izzi-t-id i yidmaren-is, iɛelleq iman-is ɣer icig n ttejra. Xersum ibra-d i yiman-is amzun yenɣa iman-is, iɛell tasellallut i leɛmer-is, ittraǧu imir deg bu tfunast ad d-iɛeddi. Amekraz-nni neɣ afellaḥ-nni ur iɛeṭṭel ara, kra kan akka tayewweḍ-d izzuɣer-d tafunast-nni deffir-s. Akken kan i d-iwweḍ ɣer umkan-nni, innexṭef idhec mi d-iẓra argaz ittɛlulluq deg ttejra. Ibedd ittxezzir ɣur-s, izlez aqerruy-is. Inna-yas: "Allah, ya Rebbi, Allah." Argaz-a meskin iban tameṭṭut-is tewɛer akter n tmeṭṭut-iw, tessufeɣ-it i leɛqel, netta ur iṣbir ara. Iɣaḍ-it nezzeh, igzem tasa-s. D acu kan, ilaq ad ikemmel abrid-is ɣer ssuq. Warifan, mi d-iwala d bu tfunast-nni d ayen iɛedda ur t-id-iẓer ara, ifsi-d amrar-nni f yiri-s, yuzzel ad s-d-iqeṭṭeɛ abrid ɣer tama nnaṭen. Ladɣa mi d-igzem abrid deg teẓgi, iɛlem izwar-it, iɛelleq iman-is ɣer icig n ttejra akken i yexdem tazwara. Ittraǧu imir ad d-yaweḍ daɣen bu tfunast. Lemmi d-iwweḍ, akken kan i d-irra asekkud-is ɣer ttejra-nni, iẓra-d argaz iɛelleq swaswa d win i yeẓra uqbel. Iḥbes-d ɣur-s ittxezzir, iqqim iwhem, bedden-as waman. Nni-as: "Aw, skiddibent wallen-iw neɣ d ssḥur ay d-immugen?" Meskin mazal-it d nniya, ur innecɛaf ara deg wayen iḍran did-s f tfunast-nni tamezwarut. Iɛedda iqqen daɣen tafunast-is ɣer lǧedra n ttejra-nni, yuzzel s tuɣalin ɣer umkan anda i yeẓra argaz-nni amezwaru bac ad issuri ma d winna. War ifan daɣen, mi yettkel iẓra d ayen ibeɛd fell-as ur t-id-iwala ara, ibra-yas-d i tfunast-nni, yezzuɣer-itt-id daɣen ɣer uxxam imukar. Bu tfunast-nni, mi yuɣal iwweḍ ɣer umkan, yufa acḥal n ttjar i ttemcabahen s tɛerqas anita deg wacu i yufa argaz iɛelleq. Iṭall iṭall, nni-as: "Awah, waqila d ssḥur i yi-d-immugen, atan ttarguɣ deg uzal." Irwaḥ ixẓer deg ttjur-nni anita ur d-yufi kra. Iɛedda iṭṭef-d abrid-is s tazzla d tuɣalin ɣer tfunast-is. Lameɛna a tawaɣit, mi d-iwweḍ daɣen ɣer umkan-nni yufa-tt-id ulac-itt. Iffeɣ-it leɛqel. Iṭall akka ula akka, wellah later-is ur d-iban. Nni-as: "Ayu i yeḍran did-i? Amek ara d-sekneɣ udem-iw ɣer tmeṭṭut-iw daɣen? Tikkelt-ayi d lmuḥal ay tamen, ayen bɣuɣ iniɣ-as-d. D acu d ass-ayi amcum, amek ara xedmeɣ tura?" Ixemmem, ixemmem, ttawil ur t-id-yufi. Nni-as: "Awah." Nni-as: "Wellah ḥaca ma kemmleɣ tafunast tis tlata zzenzeɣ-tt. D acu kan, ilaq s tuffra ɣef tmeṭṭut-iw tikkelt-ayi. Lukan ad teɛlem ur tqebbel ara, ur yi-tettaǧǧa ara ad tt-zzenzeɣ." Akken kan i iruḥ s tuffra ɣer lkuri ad d-issufeɣ tafunast tis tlata, lexber imir imir i yewweḍ ɣer imukar-nni. Lxaṭer ɛellen-as iɛessasen ara asen-d-ittawin lexber deg tazwara. Qqimen imir nnejmaɛen wagar-asen ad msefhamen amek ara s-d-akren tafunast tis tlata. Inṭeq yiwen deg-sen, yenna-yas: "Mebla ccek tikkelt-ayi a ɣ-ifiq. Ma la ifaq-aɣ imir dayen terwi fell-aneɣ. Wellah anagar i ẓẓareɣ, ilaq ad nneɣ bu tfunast-ayi ad t-nezlu, ad immet lexber-is ma tebɣim ad nselket." Issawel-d wayeḍ. Nni-as: "Awah, ṛṛay-ayi wellah ma yelha ay aytma. Yerra-ɣ-d Rebbi yiwen nniya n ṭṭneh am waya tebɣim ad t-tenɣem-t. Aǧǧem-t ad yidir, mazal ad nfaṛes zzi-s." Ɣer taggara, msefhamen ad uɣalen alma d Warifan, ad sen-d-yaf tifrat. Ẓran belli d uḥric d bu tlufa. Uɣalen alma d ɣur-s daɣen, mlan-as d acu ara ixdem, nnan-as: "Tayi d tikkelt tis tlata ara k-njerreb. Ma la tessawḍeḍ txedmeḍ ayen i k-d-nenna, mačči kan ad k-d-nernu ɣer terbaɛt-nneɣ, lameɛna ad k-nerr d aqerruy fell-aneɣ." Warifan iɛeyyeḍ s lferḥ. Nni-as: "D aya kan, a wayi d ayen isehlen, ur ttaggadet. Akken i wen-d-ukreɣ snat n tfunasin, wellah ar d-rnuɣ tis tlata." Yuzzel imir ɣer ubrid n ansa d-ittɛedday bu tfunast, ansa i yuɣ tanumi yettɛedday-d fell-as. Iffer ger ttjar i d-izgan zdat ubrid, iqqim yettraǧu. Mi d-iwweḍ ɣer din bu tfunast-nni kan, yesla-d i usmuhri n tfunasin. Ifreḥ, inna-yas: "A lxir-iw, atan banent-d tfunasin-iw timezwura. Alḥemdullah mi d-yuɣal cci-inu, cwiṭ kan tilaq gezmeɣ asirem, nwiɣ d ayen ur d-ttuɣalent ara." Iqqen tafunast-is ɣer ttejra tamezwarut zdat ubrid, yuzzel iṭṭafar ṣṣut n usmuhri n tfunasin-is timezwura. Netta ladɣa d Warifan i s-d-ismuhrayen akken s uqemmuc-is, swaswa amzun d asmuhri n tfunasin. Akken kan i yettkel bu tfunasin-nni yebɛed ur t-id-iẓẓar ara, yuzzel-d ɣer tfunast-nni daɣen ibra-yas-d, izzuɣer-itt-id ɣer uxxam imukar. Lemmi d-iwweḍ imir ɣer uxxam, tuɣ d leɛca yeɣli-d ṭṭlam, ferḥen nezzeh s-yes, rnan-t-id ɣer terbaɛt-nsen, steɛṛfen yugar-iten merra deg tḥerci. Ihi deg teswiɛt-ayini, inṭeq Warifan, icekkeṛ-iten mi t-id-sbedden d aqerru fell-asen, inna-yas: "Tura ay aytma, d lawan n lferḥ, d lawan ad nesteɛfu kra, i wakken ara d-nheggi iman-nneɣ yiwen leqdic d ameqqran i d-iteddun." Qqimen-d imir ɣer lmakla d tissit d uqeṣṣer d taḍsa s ṭul n yiḍ, lemmi hen-iɣleb nuddam ɣlin-as s yiḍes. Mi yettkel dayen saxen, Warifan iruḥ-d ɣer temɣart-nni yemmeslay did-s, imla-yas-d lɛefs i d-iheyya amek ara texdem. Aruḥ, lemmi d azekkuya, tefrari tafat yuli wass, Warifan ijmeɛ-d imdukal-is imukar, imla-yasen-d d acu ara xedmen. Yenna-yasen: "Teslim ay imdukal, yella yiwen wergaz d amecḥaḥ, ijmeɛ agerruj n ddheb d lfeṭṭa d ameqqran. Ittidir netta d tmeṭṭut-is iman-nsen kan deg yiwen wexxam rrif n teẓgi. Ass-a d nnuba ad t-id-naker ugerruj-ayi ad yuɣal d agla-nneɣ." Imla-yasen-d imir abrid ara awin. Netta ladɣa axxam-ayi, d axxam baba-s netta. D acu kan, issken-asen-d abrid imtuttlen i iɣezzifen, ur sen-d-issken ara abrid iwezzilen bac ad nɛeṭṭalen deg ubrid ad hen-izwir. Ṭṭfen abrid-nsen imukaren-nni, ṭṭmeɛ yeččur ulawen-nsen, asirem ugerruj yettezzi deg wallaɣ-nsen. Lammi d ayen jban i tiɣilt akkin ur d-ttbinen ara, imir imir Warifan iruḥ ɣer tfunasin-nni, yezzuɣer-ihent-id, issaweḍ-ihent ɣer bab-itsent, yeqqen-ihent dinna. Yuɣal-d imir ɣer uxxam, mɛawanen netta d temɣart-nni, refden-d merra igerrujen-nni i d-ukren akken imukar, ɛebban-tt-id f uceryul. Ladɣa mačči d kra, d leɛǧeb i d-ukren deg wacḥal iseggasen aya. Xersum iddem-d akk ayen illan din, ur iǧǧa acemma. Lammi d-ɛebban, Warifan izzuɣer-d aceryul-nni, tɛawen-it-id acemma temɣart-nni, iṭṭef-d abrid igezmen ad yaweḍ zik ɣer uxxam n baba-s. Ittkel d netta ara hen-izwiren. Kra uxxam fac ara d-iɛeddi deg ubrid, ad sen-iwet deg tewwurt, ad hen-isseɛlem belli yuɣal-d, irna yerra-d akk cci yettwakren, irna imla-yasen-d lɛefs i sen-d-iheyya i yimukar. Widak imir ferḥen s yis, ddan-d did-s, lammi d-ijmeɛ tarbaɛt annect-ilatt. Akken ma llan imezdaɣ n tmennaḍt-nni ttɣuccan deg imukar-nni, uysen lweqt ara d-rren ttaṛ. Tura yewweḍ-d lawan. Lammi d-wwḍen ɣer uxxam n Warifan, tuɣ imawlan-is slan di ṣṣut n lɣaci d lheffa iṭarren. Ffɣen-d, mmugren-d mmi-tsen, ferḥen s yis mi d-yuɣal mačči drus. Tger-as yemma-s iɣallen, tɛawed anda ara tessers lferḥ. Lameɛna Warifan ur yesɛi ara lweqt ad t-isruḥ. Imla-d lɛefsa-ines i kra wi llan iḥḍer dinna. Yal yiwen zi-sen issefhem-it-id, imla-yas-d d acu i d-tewwi-d ad t-ixdem. Ifka-yasen-d awal uffir neɣ le mot de passe, inna-yas: "Ruḥet tura ad teffrem zdat uxxam-ayini. Ur xeddmet kra alma fkiɣ-awen-d azmul neɣ le signal." Ṭṭfen akk imir imukan-nsen, ddmen iɛekzen d treggaɣ deg ifassen-nsen, ttrajun. Warifan yettɛassa deg teṭwiqt n uxxam-is, lammi hen-iẓra ta yewwḍen-d. Iǧǧan lammi d-wwḍen zdat uxxam kan, iddem-d abeqraj yerwa asqerbeḍ. Imezdaɣ-nni merra i d-iḥeḍren ɣer dinna neggzen-d fell-asen. Ɣlin fell-asen imir s teɣrit ur sen-ǧǧin acemma. Lbunyat, rrkel, ixebbicen, ikerricen, aḥbaṭ s iɛekkzen. Lḥaṣun kkaten-ten lammi tteftufen, aneggar ur ilḥiq amek ara iwwet. Mi hen-xellṣen akk s teɣrit, qqnen-ten imir s imurar. Ikker imir lferḥ d ameqqran wayar-asen, ferqen tissit akked wayen ẓiḍen. Lameɛna i wakken ara ikemmel lferḥ-nsen, Warifan iruḥ iddem-d igerrujen-nni, yal yiwen iddem agla-s, irni iferq-asen-d lwiz d zzyada. Lameɛna ǧǧan-d amur d ameqqran, fkan-as-t i Warifan, nnan-as: "Wayi d amur-ik, testahleḍ-t. S yes-k cwac i d-yuɣal lḥeqq ɣer imawlan-is, d kečč i yekksen fell-aɣ aɣbel imukar-ihin." S wakka i yuɣal Warifan d amerkanti imerkantiyen, yebna-d axxam d ameqqran i yimawlan-is, bla ma yettu ad s-ifk lḥeqq-is i temɣart-nni s-d-ifkan afus. D tayi d tamacahut neɣ tamɛayt aqerruy imakuren. Nessaram teɛjeb-awen. Ma tugmem-d deg-s kra lefhama, arum-aɣ-tt-id deg les commentaires. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement ijdiden i d-innernan. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.